Hi guys, tuni kho iga vet diu chule Molkholum. Molkholum hi hoilanga um am tile S Mongbung kah phat ding kona Lhungjang lampi noi chu hin na. Jong kho Molkholum kiti kho na. Tua hi Molkholum a kona chu step kong kal tou va. Ta kong kal tou, kong kal tou va. Ta kho masa pen a Mongbung views kan bol de. Hiche hi Mongbung. S Mongbung na, tilai a lekha na khangtou loi a na kisei S Mongbung khu chu hin. Hiche namu chen uva, ahouin khu, hiche hi a ground na, football pehna mun. Hiche hi school, oh, hiche hi school na. Chu khu le khosung chu khu houin ga view to. Koi koi um am, oh. Chu khu houin a thupi mong mong in. Eiho a ding, eimite a ding thupi loi tan. Khosung kivaipoh jong anom in apha in, asunga cheng ho pha thei jun. Ahoi thei jun, service jong tamtah tah nei jun. Kisei jong kisei ngai uve. Ti chu kan phondoh kit hin tin. Akhosah lang ga veu te chu. Chunglanga khu noimol dihchet khat jong kamu in. Mol khu hoi lheh na. Akom, apu, atong, athep kiti ho um in ahi. Ti khun hung kit in, chulanga khu mol hoi in, tele lang Lhungjang lang side. Chu khu ikit in langa hung lou min bol in na. Chu khu hile ipi ham tile. Chu khu thinglei ti chu na. Thinglei hin lang hon kibol in tin hung kit tan. Ga ve tau, ga ve tau. Chi Mongbung. Chula kona tower khat um in, smart then in, ti khun akiche kit in, gam chu ve tau vang. Chulai hi, lampi khu ve tau. Lampi hi. Ta hunga, ta hunga, ta hunga, ta hunga, ta hunga, lampi khu. Ta hunga, ta hunga, ta hunga, phailei na. Phailei ho jong nom in. Kate, dei dei tho jong hai ma. So, so, so. Ta ang ho. Ka Mongbung a. Kani damlou ve a ga chi hun na. Chu khu in lou lang ga veu to. Chu khu thinglei, kolbulei kiti ho na. So hai na. Yes. Anop di dan hong lang khu lou kikon nan lang sunbu kine hen lang na. Hile ti nop di tang o. Chu khu hin lou kibol ho na. Molkholum a kona kan kap hi o. Tua hi Molkholum kom lai ta chu ti khun thinglei la um kit in na. Chi mol hin chula kona khu gari hung lhai to. I vet diu chu, gari hung lhai to, i vet diu chu. Chu chu, nasa mong mong i bo chu. Mo thuam gari lhai dan u na. Ish. Hung lhai to ahi. Mo sele lhun in ti khu hin. Chu khu, ta o. Ti khu in tin. Ta kan chai ru ta. Oh, okay. Molkholum a kona ka din. Thank you, chan chu tan tei.